Lo mzimveliso wombona wawenziwe ngenjongo zokulwisana nendlala, ukudala amathuba emisebenzi nkqu nokuphuhlisa uqoqosho ezilalini. Le RedHub yaphehlelwa ngexesha elinye lokubhiyozela iminyaka elikhulu katata uOliver Tambo ngo-2017. Kwiminyaka nje emithathu egqithileyo, ngoku ujongene namathuba amaninzi okufadalala. Ibuhlungu kakhulu kuba lo kumhlaba sinawo nanku. Siyazibona iitrakhi xa zihla zinyuka apha zizisa umbona othengwe kwezinye indawo zizosebenza apha. Into ethetha uba ke ngoku le RedHub ngoku ayisasincedisi nganto. Abalawuli bale RedHub basikhusela isigqibo sabo sokulanda umbona omhlophe kwamanye amaphondo anjenge-Free State. Loo nto iyasinyanzelisa into yoba xa singawufumani ke ngoku eBizana masiphumele ngaphandle siye kwi-Alfred Nzo sazi uba sizawuthenga phaa xa singawufumani eBizana. uHulumeni wasemakhaya kunye nesebe lezolimo ephondweni bamaxhaphetshu bezama ukuza nesisombululo kule ngxubakaxaka. Kuyawacaseka into yobana abafiki kwikhwalithi esibe siyayifuna, bengafiki nje kuyo, abafiki nakunintsi lombona ezowufunayo. Kwafumanisa ngamaxesha amaninzi umbona sithi sibe siyawuprocessa kwezi RedHubs kuba singakwazi uziyeka zimile usuka kwezinye indawo nakumaphondo angaphandle kwephondo lethu. Abantu abaninzi belala ezingqongela ummandla bathi ukuba ngaba iingxaki ezijongene nale mizi yazilungiswa ngokukhawuleza, amafama aseFree State azoqhubeka esenza imali ngenkqubo eyenzelwe ukuphuhlisa abantu basezilalini, yaye bona bazoqhubeka bethwaxwa linxele likakhesekile. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMbizana.